armas õpetaja, lugupeetud sünnipäevalised, minu teema on julgusest kahte välja panna. Mul on tervituseks rääkida paar lühikest istaga isiklikku lugu. Tegin siin Elva koolis 60-ndate algupoolel oma pedagoogilist praktikat, mille juhendajaks oli tänane juubilar. Ooma valmistusin tundide andmiseks ette õhina ja hoolega. Astuda esimest korda elus 10. klassi õpilaste ette õpetaja hakatisena, see polnud nali. Otsisin raamatukogust välja vähetuntud fakte Vladimir Majakovski eluteest ja luuletajateest. Ja tõesti ma nägin, et ma suutsin oma kuulajate silmad särama panna. Juhendajagi pidas mu elu esimest tundi korda läinuks. Ma olin rahul ja õnnelik. Selle esimese tunni lõpul olin ma sõnastanud koduse tööteema. See kõlas umbkaudunõnda. Lugegi oma kirjanduse lugemikest läbi 10 Majakovski luuletust ja valmistuge järgmisel tunnil suuliselt rääkima, kas ja mis pärast Majakovski luule teile meeldib või ei meeldi. Järgmises tunnis istusid õpetaja Muru ja veel paar õpetajat jälle tagapingis, uudishimulikud näod peas. Esimene vastaja, kelle ma välja kutsusin, maigutas ainult suud. Teine tegi seda sama. Ja lõpuks oli kolmas vastaja ka paik nagu sukk. Appike, mida ma siis nüüd teen, vasardas mul peas. Hädaga tuli mulle meelde, mida tegi õpetaja Karl Muru minu ajal Rapla keskkoolis 9. klassis, kui mu klassivennal läks segamini Juhan Liivise luuletus, et see luuletus, et klassivenn läks omadega sassi, õpetaja Muru saatis ta kohale ja luges ise peast luuletuse lõpuni ette. Pärast seda läks ta tunniga edasi, nagu poleks midagi tähelepanuväärselt juhtunudki. Ka mina ei osanud muud midagi teha, kui saatsin vastajad kohale ja läksin tunniga edasi. Küsisin, kas nad tahaksid teada, kuidas mina vastaksin sellele küsimusele, kas ja miks mulle Majakovski luule meeldib või ei meeldi. Ja nad tahtsid teada. Siis ma rääkisin neile sellest. Kui järg jõudis pärast tunni analüüsimiseni, küsis Karl Muru. Noh, kas ei jätkub mehisust kahed välja panna? Ta pidi seda 2 korda küsima, sest nüüd olin mina tunn nagu kala. Ma tunnen, et ma ise olen süüdi, ütlesin. Ma vist ootasin ja lootsin neid liiga palju. Karl Muru noogutas just kui aru saavalt, aga küsis mul siiski veel kolmandatki korda, kas ma siis julgen või ei julgen. Raske südamega ütlesin, et noh, ma siis julgen. Ja teine lugu, mida ma tahaksin meenutada. Kogu oma kooliaja Raplas 50-ndatel ja 60-ndate alguses ootasin mina kooliõpetajat, et mingit märguannet, mingit salasõna, mis seletaks või lahendaks ära selle skisofreenilise vastuolu, mida tundsin olevat ajas ja oma kodu ja kooli vahel. See tuletas ennast kogu aeg meelde, olgu siis ajalotundides, olgu ideoloogias laiemalt või kitsamalt ja muidugi mõista ka mu luulekatsetuste puhul. Mu oma vanemad olid koolis käinud nii, et isa ainult mõne klassi ja ema 6 klassi. Õpetajad olid minu jaoks kõrgesti haritud rahvas. Mu antennid olid ootel ja ma peilisin pidevalt. Minu jaoks kõige selgemaid salamärke andis õpetaja Karl Muru. Eluaeg on mul meeles õpetaja kulmukergitus, kui ta luges mu 8. klassi
klassis kirjutatud Toompea luuletust, kus olid read. Muistne sõdur kantsi kaitsel, sai teadnud Edward siin, üle linna päikse paistel, lehvik vere lippu sind. Kulmukervitust saatis ühmatus, ei noh. 59. aastal, minu 10. klassi alguses, kui oli kokkuleppimiste aeg, ütles õpetaja kirjanduse tunnis kogu klassile selge sõnaga. See teie 10. klassi kirjanduse lugemik, nii nagu lugemine üldse on tähtis. Aga see teie 10. klassi kirjandusõpik, selle võite tähelepanuta jätta. Selgesti oli see öeldud, aga sellest ütlemisest arusaamine ja järjest sügavam arusaamine võttis aastaid. Mina teen sügava kummarduse kõiki nende õpetajate ees, kes tol ajal hoolisid oma õpilastest sedavõrd, et oma töökohaga riskides andsid aegajalt neid salamärguandeid, nagu poetaksid leivalaasukesi Hansu ja Grete ohtlikul teekonnal läbi tumeda laane ja kes säilitasid leebelt lugupidava suhtumise igas olukorras ja iga ühega, keda nad õpetasid, ka kahtesid välja pannes. Nüüd kolmas ja viimane lugu. Ühes aastal 2006 videvikule antud intervjuus tunnistab Karl Muru omal tagasihoidlikul kombel. Ma julge uskuda, et oleksin suutnud noori inimesi kirjanduse juurde viia, aga ma usun, et võin olla õnnelik, kui ma oma õpilasi kirjandusest eemale ei peletanud. Ja samas intervjuus veel. Igatahes jõudis Rapla teise koolina sõjajärgses Eestis õpilasalmanahi väljaandmiseni. Kaks esimest ilmusid 58 ja 59, veel õpetaja Muru Raplas oleku ajal. Viimased 6-7 tulid ridurada takkajärele, kui õpetaja oli juba Tartus ja Elvas. Teie eeskõneleja ja teiste luuletused jõudsid ajalehtedesse ajakirjadesse Karl Muru ajal, raamatuteks hiljem, aga peale teda tuli ridurada Rapla kooliõpilastelt järele Raul Meeli raamat, Hans Treimanni raamat, Mihkel Tipsi raamatud, Kristiina Ehini raamatud, Eve Seppa raamatud. Ja lõpuks, just äsja ilmus veel üks Rapla kunagise kooliõpilase raamat Lendur, mille autoriks on Raivo Kask, tänase juubilani õpilane. Raivo meenutas äsja Rapla raamatukogus raamatut esitledes oma kunagist kirjandusõpetajat soojade sõnadega. Ta ütles. Ta pani mulle kahe, kirjandi eest mõtle kahe. Olin just maalt Raplasse keskkooli tulnud. Olin olnud kuu aega kolhoosis psettideks. Kirjandi teema oli kolhoosis kartuleid võtmas. Oho, ma kirjutasin seal muuseas vägevaid looduskirjeldusi stiilis nagu Mõrvat Midsommeris, anti ma mõrvata. Kirjand algas öösel lõunaraksus käimisega ja kartulivõtust kirjutasin ikka ka ja uude kooli tulemise ühinast, all oli kaks. Ja Karl Muru ütles mulle, et ta tulevad veel üheski kirjatükis nii palju oma vigu näinud kui sellest minu omas. Aga lootust andis tema viimane lause, et kirjandi algus ja sisu olid olnud huvitavad. Kuuleli, ma saadan talle sinuga selle raamatu. Oma kavaskirja selle raamatu vahel lõpetab Raivo Kask nõnda. Lugupeetud härra Karl Muru, kuid edaspidi teie hindasite minu oskust ennast eesti keeles väljendada märksa kõrgemalt. Lugupidamise ja austusega ning tänuga eesti keele armastuse eest, mis ka mulle külge jäi. Raivo Kask, Rapla keskkooli lõpetanud aastal 1960 ja 42 aastat lendurina lennanud.
Me kõik, kes me olime 50 aastat tagasi Rapla koolis tänase juubilari õpilased, täname samuti ja nimitleme oma õpetajat. Tänan.